סתם דער אינגערמאן, איך האלט אינמיטן דער וואס יענער אינגערמאן דערציילט, שלא באותו ענין, ער זאגט אויף תפילה, ער האט געזאגט אז וואס איז פון דעם אינגערמאן, בקיצור, וועסטו מיר זען דארט נאכעט. ער דערציילט אזוי אז מען האט אים געשיקט נאכדעם, נאכן אפעראציע, אזוי גייט עס אין שיקום, אין תל השומר, זיי קענען צוריק קומען צו דארטן, עס איז א גאנצע פראצעדורע ביז מען גייט אריין דארטן, בקיצור ער איז געגאנגען דארטן בודק זיין, זען שמירת עיניים דארטן נישט עפעס, ס'איז נישט, ס'איז נישט פאר, וועגן שמירת עיניים איז עס שווער. שוין ער איז געגאנגען דארטן בודק זיין, אבער ווי זאגט מען, ס'איז בלית ברירה, וואס זאל מען טון, ער מוז דאך די שיקום. ער לערנט אין כולל חזון איש, און באותם הימים אזוי ביני לביני האט געדארפט אריין גיין אין שיקום, איז דערציילט אים איינער אין כולל חזון איש א עלטערע איד, געדענקסט ווי ער הייסט דארטן דער איד? עלטערע איד, ער זאגט זיין נאמען, עטליכע זיבעציג יאר, געווען א גרויסע מקורב צום סטייפלער, בקיצור יענער האט אים געזאגט דער איד אין כולל חזון איש אז ער דארף אריבער גיין א צנתור, און די דאקטער האט אים געזאגט, די דאקטער האט אים געשיקט אין שפיטאל אין בני ברק אין מעייני הישועה, אבער די עסקנים רפואה האבן געזאגט מאך עס בעסער אין תל אביב, אין תל אביב נישט דא אין בני ברק נישט נאר אזא צנתור, ווייל דארטן איז מער מומחיות'דיג, מער און מער. איז יענער האט אים דערציילט, דער עלטערער דערציילט פאר דעם אינגערמאן וואס האלט נאך אין ניתוח לב, האט ער אים געזאגט, ניין, איך מאך עס אין מעייני הישועה. זאגט ער אים, ביסט רואיג אין מעייני הישועה, מען האט דיר געזאגט גיין דארטן, ס'איז ערנסט, ס'איז א צנתור, ס'איז הארץ. האט ער געדארפט א ערנסטע צנתור. האט אים דער עלטערע איד געזאגט, אריינגיין אין תל אביב איז א שאלה דאורייתא לא תסורי, און כ'בין נישט מוותר וועגן בעסער אין תל אביב. ס'איז בעסער, דארפסט קומען זאגן ס'איז בעסער אין תל אביב, וועגן בעסער גיי איך נישט אריין אין תל אביב. שוין. האט מיר געזאגט דער אינגערמאן, האט אונז געזאגט, אז איך האב געהערט אזעלכע דברים ברורים, האט ער מבטל געווען דעם שיקום, ער איז נישט געגאנגען שיקום. בלי עין הרע, ער רעדט נישט אינעם שאטן, ער זעט אויס אסאך בריאות, אסאך געזונטער און פרישער פון פריער, ער בלי עין הרע ש. זאגט ער אזוי, איז האט ער געזאגט, האט ער דערציילט פאר דעם, פאר דעם עלטערע איד, אז בזכותך האב איך אפגעלאזט תל אביב, איך בין נישט געגאנגען אין שיקום, זאגט אים דער דער איד, דער עלטערע איד זאגט אים אזוי, ווען דו ווילסט וויסן פון ווי איך האב געהאט אזעלכע כוחות, מען רעדט וועגן א צנתור, וועגן א הארץ, און און ער האט נישט געוואלט בעסער פארבעסערט, אלע זאגן ס'גוט דאך אין בני ברק, בעסער אין תל אביב פארבעסערט וויל איך נישט ארויף גיין שמירת עיניים, און אז דו ווילסט וויסן פון ווי ס'קומט עס זאגט דער עלטער איד אזוי, הער זיך איין, איך האב געלערנט אין כפר סירקין, ר' בערל לופיאן, פאר זעכציג יאר צוריק, א איד פון הויכע זיבעציג, האט געלערנט אלס בחור דארט, זאגט ער אמאל אינמיטן א שיעור, אינמיטן א שיעור האט ר' בערל לופיאן געבעטן א עפעס א ווארט, האט ער געבעטן א גמרא בבא בתרא, ער מאכט אויף די גמרא אין דף נ ז עמוד ב', און דארט אין די גמרא ווער ס'געדענקט, עוצם עיניו מראות ברע, פרעגט די גמרא היכי דמי הוא דאיכא דרכא אחרינא? זאגט ער האט ארויסגענומען די גמרא, און ער לערנט פאר די גמרא פארן עולם, היכי דמי הוא דאיכא דרכא אחרינא, האט זיך געגעבן א שטעל אפ, גיט א שארפן בליק אין עולם און גיט א שריי רשע! ער זאגט די געשריי וואס ער האט דעמאלטס געשריגן רשע, קלינגט מיר נאך אין הארץ און אין די אויערן ביז היינט, איך בין נישט מסוגל צו גיין קיין תל אביב. וועגן דעם איז ער נישט געגאנגען צו טאג קיין תל אביב. האט דער אינגערמאן מיר געזאגט אז וועגן דעם איז ער אויך נישט געגאנגען צום שיקום. זאגט איך בין שוין א אייניקל פון רבי אלי' לאפיאן, זאלסט וויסן וואס א געשריי פון א ערליכע איד איז. א געשריי רשע! ער איז נישט געווען מזיק. רבותי, נישט געקומען להלכה ולמעשה, ווייל פיקוח נפש דוחה הכל, דארף אכטונג געבן. מ'דארף אכטונג געבן, אבער מ'דארף אכטונג געבן מיט די אויגן אויך. די כלי יקר זאגט עס די וואך, די כלי יקר זאגט די וואך רק השמר לך ושמור נפשך מאוד, זאגט ער לך איז די גוף, לך איז די גוף, שטייט רק השמר לך ושמור נפשך דא שטייט שוין מאוד, נישט אריינגיין אין תל אביב אויף דעם מאוד, לאו דווקא תל אביב, ארום און ארום, היימישע תל אביב נאכעט. פארשטייט יעדער איינער מיט זיינע תל אביב'ישע מעשות, פארשטייט זיך. נישט זיך בעלער לופיאן זאגט לא יזירח לבבכם אחרי עיניכם. וואס שטייט לבבכם פאר עיניכם? דאס הייסט דאך עין רואה ולב חומד. וואס שטייט קודם לבבכם שפעטער עיניכם? זאגט ער דו ווייסט אז דארטן טאר מען נישט גיין, וואס ביסטו געגאנגען דארטן? לבבכם פאר אחרי עיניכם. און דאס זאגט די כלי יקר, ער זאגט רק השמר לך שטייט השמר לך. מען דארף אכטונג געבן די גוף, רבותי אכטונג געבן. א שווארצע פאן צו א רויטע פאן דארטן אין די וואסער, מ'דארף אכטונג געבן ס'איז נישט געווענליך, אבער אכטונג געבן נאך פריער תוך שמור נפשך מאוד, אבער נפש דארף מען מאוד. די חוזה מלובלין זאגט עס אביסל שארף, ער זאגט ער זאגט רק השמר לך, השמר לך איז די גוף, דעם שטייט רק א מיט, שמור וויטאמין סי ס'גענוג, ושמור נפשך אבער ביים נפש זאגט ער מאוד, דארט דארף מען שטארק, דארט דארף מען שטארק גדר על גבי גדר אין יראת שמים, ושמור נפשך מאוד. ווי דער בן איש חי זאגט, ויהי מורא שמים עליכם כמורא בשר ודם, זאגט דער בן איש חי, פונקט ווי דו האסט מורא אויף דיין בשר, פונקט ווי דו האסט מורא אויף דיין בשר ודם, נעמסט די וויטאמינען, נו, טרינקסט געזונטע זאכן, קרעפטיגע זאכן, אה? ווארעמע זופ פאר די קערפער, יא? כמורא בשר ודם, פונקט ווי דו האסט מורא אויף דיין בשר ודם, האסטו אויך מורא האבן פון אייבערשטן, נו? פונקט ווי דו גיבסט אכטונג אויף דיין בשר ודם, גיבסט זיך אכטונג. גיבט זיך אכט, ווי זאגט מען? ער גיבט זיך אכט דער איד, ער מאכט א הליכה אויך אפאר מאל, גייט דאקטוירים זאגן, די סאמעס, וויאזוי רופט מען עס? עקסערסייז, וויאזוי הייסט עס? עקסעס, הא? עקסערסייז. ממילא איז אויך דער פארוואס דאס דארף זיין געזונט, ער האט מורא אויף זיין בשר ודם, אויף זיין בשר, כמובן זאל זיין מורא שמים עליכם. עקסערסייז.